Kumpi Masate a lian 15. Judah kumpi Abijam ukna. Tu-in Nebat tapa kumpi Jeroboam kum 18na kumin Abijam in Judah tungah uk ding kipan hi. Amah in Jerusalem ah kum 3 sung uk hi. Ama nu min Maakah hi a, Absalom tanu ahi hi. Ama mai-a a pa khelhna khempeuh amah in zui hi. A pusawn David a thuman bangin Topa a Pasian tungah a lungsim thuman bup lo hi. Ahi zongin David hangin Topa a Pasian in Jerusalem ah amah tapa khat pia a, ama khitah a tapa koihin Jerusalem kipsak hi. Bang hang hiam cihleh Hit mi Uriah thu ah cih sim lo ama nuntak sung tawntung Topa mit ah David a manin gamta-in a thupiakte khat peuhpeuh panin amah pial lo hi. Tu-in Abijam nuntak sung tawntung amah le Jeroboam kikalah kidona om hi. Abijam gamtatna a om laite le a sep khempeuh Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Abijam le Jeroboam kikalah gal kidona om hi. Tua ciangin Abijam si-a amaute in David khuapi sungah amah vui uh hi. Ama tangin a tapa Asa in uk hi. Judah kumpi Asa ukna. Israel kumpi Jeroboam kum 20na kumin Asa in Judah tungah uk ding kipan a, amah in Jerusalem ah kum 41 sung uk hi. Ama pi min Maakah hi a, Absalom tanu ahi hi. Ama pupi David a gamtat bangin Topa muhna ah Asa a manin gamta hi. Amah in gam sung panin pasal paktat pawlte koihkhia-in a pate bawlsa milim khempeuh khinkhia hi. Amah in Asherah milim dingin a kibawl a kihhuai milim khat nei ahih manin kumpinu nu hihna panin a pi Maakah zong khinkhia hi. Tua hi a, Asa in tua nu milim phukin Kidron lui-ah a hal hi. Ahi hangin mual tunga biaknate kilakhia lo hi. Ahi zongin ama hun sung khempeuh Asa lungsim Topa tungah thuman bup hi. Tua ciangin amah in a pa apsa letsongte le ama apsa letsongte, ngun, kham le nazatte Topa biakinn sungah a paipih hi. Benhadad tawh Asa kipawlna. Amau hun sung tawntung Asa le Israel kumpi Baasha kikalah gal kidona om hi. Judah a sim dingin Israel kumpi Baasha kuanto a, Judah kumpi Asa kiang pan kuamah paikhia thei lo, kuamah a tum theih loh nadingin Ramah khua a lam hi. Tua ciangin Asa in Topa biakinn sung vankoihna le kumpipa inn vankoihna sungah a om lai ngun le kham khempeuh la-in ama nasemte khut sungah tuate a pia hi. Tua ciangin kumpi Asa in Damascus ah a teng Syria kumpi Hezion tapa Tabrimon a tapa Benhadad kiangah tuate puak a, ka pa le na pa mah bangin kei le nang kikalah kipawlna khat omsak ni. Ngun le kham letsong nangma tungah kong puak hi. Keima kiang panin amah a nungkik theih nadingin Israel kumpi Baasha tawh na kipawlna va sutatin, a ci hi. Tua ciangin Benhadad in kumpi Asa thu mang a, Israel khuapite a sim dingin a galkap a ukte sawlin Ijon, Dan, Abel Beth-maakah le Kinnereth khempeuh, Naphtali gam khempeuh tawh a zo hi. Baasha in tua thu a zak ciangin Ramah a lamkhawlin Tirzah ah om hi. Tua ciangin kumpi Asa in Judah gam khempeuh ah thugen zakna khat bawl a, kuamah peng loin a milipin Baasha in khualamna-a a zat Ramah suangte le a singte a puakhia dingin a sawl hi. Tua ciangin kumpi Asa in tuate tawh Benjamin mite khua Geba le Mizpah khua a lam hi. Tu-in Asa gamtatna a om laite khempeuh, ama thahatna khempeuh, ama sep khempeuh le ama lam khuapite Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Ahi hangin a teek ciangin a khete ah natna khat a nei hi. Tua ciangin Asa si a, a pupi David khuapi sungah a pate tawh kivui hi. Tua ciangin ama tangin a tapa Jehoshaphat in a uk hi. Israel kumpi Nadab ukna. Judah kumpi Asa kum nihna kumin Jeroboam tapa Nadab in Israel tungah uk ding kipan a, amah in Israel tungah kum 2 sung uk hi. Topa muhna ah amah a sia gamta a, a pa khekhap mah tawnin Israel a khelhsakna, ama khelhna mah a zui hi. Issakhar minam Ahijah tapa Baasha in Nadab sawmsim hi. Baasha in Filistia-te khua Gibbethon ah amah sattuk hi. Nadab le Israel khempeuh in Gibbethon um cihin a om laitakun a that ahi hi. Tua ahi ciangin Judah kumpi Asa kum thumna kumin Baasha in Nadab that a, Nadab tangin amah in a uk hi. Amah kumpi ahih phetin Jeroboam innkuan khempeuh that hi. Topa in Shiloh khuami a nasempa Ahijah tungtawnin a gensa bangin a vekpi-in a suksiat khit dongin mi khat zong Jeroboam innkuanah nusia lo hi. Tua pen ama khelhna le Israel a khelhsakna ahi Jeroboam khelhnate hang le Israel Pasian Topa a hehsakna hang ahi hi. Tu-in Nadab gamtatna a om laite le a sep khempeuh Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Amau hun sung khempeuh Asa le Israel kumpi Baasha kikalah gal kidona a om hi. Israel kumpi Baasha ukna. Judah kumpi Asa kum thumna kumin Ahijah tapa Baasha in Israel khempeuh tungah Tirzah panin uk ding kipan a, kum 24 sung a uk hi. Topa muhna ah amah a sia gamta a, Jeroboam khekhap mah tawnin Israel a khelhsakna ama khelhna mah a zui hi.